Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, imbulos mo manay, titarakan mo nga asaw, jing-jing bakay. Asino din ang ibaga apakibiyangam ti asok, Leo lakay. Kasano numapan iti ayan ti karoba, kit makapirday. Anya launay ti pagdandanaga maya, kat adaklang mat dito'y balay. Amangan kunak, no di mo masiputan, kit rumwarda. Siya kunti makaammo lakay. Relax ka kadilaang. Ay, siguraduam laang bakay. Amangan no day tamanan ti pagrugyan ti san apagkikinaawatan. Amangan no day tapay ti pakaibaranggayam. Ay naapo, mapankakit din no anyaman ti papanam tanay rumabien. Saan aday ta pakibibiyang ang pailaang ti aso at arakin ko? Jing-jing bakay, jak mo nakita ti aso? Adalaang di tarwar. Ay nawaw, amangan no nakikaaruba mo tayo. Awan ti rumbeng apagdanagam lakay. Ammo ti asok ti agawid dito'y balay. Saan mapukaw dayjay? San akasta ti kayat ko asawin, bakit? Ay nawaw, anya nga rod ngay. Kasano no adama pirhuisyo akaruba tita? Mangan kakit din. Di mon pagparikutan ti asok, ta siya kung ti makaammo. Kapita pa yung umuna, nini anak ko. Agdalo sa klabit iti paraangan, tatang. Madamdaman ton anak, bulong lang mo't di masagadan. Saan amabalin, tatang? Tanaiwaramanin ti basura. Kasano ana iwara? Kat tinalyak mo't ana imbag, sakbay nga inuwar ko anak ko. Panagkunak, kat adat imay nga aso dito'y balay idirabi tatang. Anya? Masigurado nga aso tinangiwara iti basura tayo. Ay nawaw, awan mo't ti aso tayo ah. Awan ti aso tayo. Ngam adda ti aso ti kaaruba, tatang. Ni. Sino nga nga tati makinkukwa iti aso nga imay dito'y balay anak? Dayta tinasken amaamuan tayo, tatang. Una yun aya. Inikan na kapayan iti trabaho anak ko. Ay nawaw, agkay warabat ti basura iti paraagan niyo, nenay. Ay, wan nga rod na namayta. Inwara ti aso. Awan aso mi, ngam kastoy maten tinapasamak, nana. Amangan mat no aso dagiti karuba. Ado ti kaaruba nga adda aso na, nana. Narigat mat amaamuan no asino nga takadakwada. Sigurado nga asidaglaeng kadatayaw, nenay. Bantayak to inton sumaruno, nana. Ay, wala. Narigat ti kasta. Makapirwe siya iti kaaruba. No apay mat ngamin nga imbulos da. Jing-jing, bakit? Nag-aawid ka rin ta asom? Wan, nagawid matlaang idirabi eh. Ayan na ngayon. Anda iti siro. No apay ngamin aadi mo inggalot bakit? Apay aya pakibibiyangam. Diskartik mata na si Kaleo. Kumutong ti asok no kanayon anay galot. Un ata mahiling agpaspasyal ti tarakan mo bakit? Amangan numapan itayan ti kaaruba. Kat makapirhuisyaw. Un no makapirdida. Sikan tumilang ti kakaasing agbayad bakit? Naanos ti asok lakay.
Si kakit di mat. Awan pa'y man nakagat na dayta. Di mo ngarod makikita kanayong. Di mo amutan aramidin na ditarwar. No kasta arumrumwar bakit? Agsardeng kan. Saan man akum kumpor mi ti dildilawom dita? Tano siyak ti mauma. Makangag ka kanyak. Umayak man, Nana Mayta. Agtugaw kalabi ay tagsagsaga dak nenay. Ay nawaw, agkaiwaramat ti daya per iti paraangan nyo, Nana. Ay na, jakman amaw no sa dino mat tinaggapuan dagitoy adaya per. Madlaw nga inay ayam ti asaw. Masiguradok nga aso ti kaaruba tinangyag kadagitoy adaya per. Awam mat ti maladaga ditoy balay. Ken naitalimat dagiti asaok. Hay, irresponsable mat ano asino ti akin kukwa iti dayta nga aso, Nana. Sigurado nga isumat laang ti aso anang iwara iti basura iti balay iti na minsan. Maamuakla, no asino ti akin kukwa iti aso. Ag-report aki di barangay hall. Ayun, Nana, kina-irresponsable ti kastang aramiden da. Datayo ki din ti parigatan da nga agdaldalos iti basura nga iwarwara dagiti aso da. Isu anas ken aduktalan tayaw, no asino ti akin kukwa iti asaw iti kabiitan na panawan. Amo ko, nenay. Amo ko, no asino ti akin kukwa iti asaw amang iwarwara iti basura tayaw. Asino, Nana? Ni kasinsin mo a Jeng-Jeng, nakitak ti aso na di ta kalsada itay. Anya? Nangisit ti aso ti kasinsin mo, saan ka day? Wala na, nangisit day jay. No kasta nga raw, talaga nga aso ni kasinsin mo tinakitak itay. At dain tangal na basura. Anya? Oh, anya ti masapul mo, insan? Parikot mi ti aso yo, insan. Ay nawaw, apay ka di. Anya ti aramidan ti aso mi kada kayo? Umay na iwarwara ti basura iti balay mi. No dadduma, mangyag pa iti basura ti kaaruba. Adda ka di ebidensya mga asok ti mga aramid iti kasta, insan? Nakita ni Nana Mayta ti asom. Adda ti basura nga intangal na. Adda pa'y ti diaper nga inwara na iti paraangan da Nana Mayta iti naminsan. Ay isan kay nga agpabasol akas takasinsen. Adda ka di ebidensya yaw. Amangan mo't nga ulbod day tana na Mayta. Ha? Nawan ebidensya yaw. Saan nyo apabasulan ti aso me? Saan to mga min ikulong ti asom kasinsing? Ay nakasinsin. Nasingpet ti aso me. Di na maarami ti bagbagam. Sa maysa, amangan mo't no kumkumpormi nga min ti pangikarkargaan nyo iti basura yaw. Iso akasta. Sayo ipabasol iti aso me. Tapno ibagakan ka na isa ko ti basura mi kasinsin. Madlaw nga aso tinangiwara. Kas nakunak itay, mangyag pa iti basura nagapo iti sabali abalay. Ni kasinsin mo anini tinasabat ko di tadalan itay. Dito'y balay ka di tinaggapuan na Jeng-Jeng. Wan lakay. Anya ti may naimba ka. Papabasulan na ti asok anang iwara iti basura da. Anya? Nasingpet ti asok lakay. Ay. Amangan mo't no asong piman at talaga tinangiwara, bakit? Nasingpet ti asok kunakmanan. Sus. Sa maysa, ipabasol da iti asok ngam awam mo't ipakita da nga ebidensya. Amok nga agberbirok lang dagita iti pabasulan da. Kumkumpormi siguro ti pangikarkargaan da iti basura da. Nakasaritam ka di. Di kasinsin mo a Jeng-Jeng, nene anak ko. Wan tatang, ngam aglibak mo. Imbagam ko nakita ni Nanam Amayta ah. Imbaga, ngam awan ngamin ti maipakitak nga ebidensya tatang. May mayat ko man no adda video wano litrato. Mapan kay tayo ni Ali sa kalugaran tayo. Imay dito'y balay itay. Agrik-reklamo mo't laang. Takanayon kanumot ama iwarwara ti basura da. Kit awan mo't ti aso da. Amangan no adda ti ebidensya na tatang. At dati video na.
Iso nga ammo na nga aso ti kasinsin mo tinangaramid iti kasjay anak ko. Sa dino ti papanam, nene. Iti ayan dama ng alis, nanamay ta. Nadakamat nga min ni tatang aparikot da kanumulaang ti basura da nga iwarwara ti aso. Di mo pa'y ka din nakasaritan ni Jingjing akasinsin mo. Nakasaritak nana, ngam ilibak na. Awan ka no nga min ti ebidensya tayo. Ay na, idi pa'y napalabas alawas aparikot tayo da ita. Awan nga min ti maipakitak nga ebidensya, nana. Iso amapanak iti ayan ni Manang Alice. Kitaak no adda ti video na amang panagnag iti bagbaga tayo. Ipadas mo matlaan ti agsaludsod kadag iti daduma ka aruba tayo. Ang mga no agpapada tayo ang mapirpirwisyo. Una na, kasta ti aramidak. Narigat piman ti agsasao no awan ti ebidensya. San lang gayam ani kasinsin mo anene, kininanamay ta tinapirhuisyo, iti bulos nga asom bakit? Agraman daduma akalugaran tayo, agreklamo damot tayo. Ay nawaw, di daw may dito'y balay tay diritso da kanya. Kitnawan ka nung lang daksyon mo. Asino mo piman ti parparigatan nga agdalos iti basura, ngayon wara ti asom bakit? Adda ka di makapanagnag nga asok tinangiwara iti basura da. Adda video da. Unaw, agpatinggalaang iti saaw. No syakti si ka bakit? Igalot mo, ano ikulong mo lang ti aso. Oho, ang mga no aso damot lang nga mismo. Uno sa bali nga aso, kat ipabasol dalaang iti asok. Ay na, si kalaang ti bulos ti aso na diti lugar tayo bakit? Di ka nagpatanggan. Igalot mo ti asom, tapno awan ti riri. Kina-irresponsable ti kastangar aramidam bakit? Addan ti ebidensya mi kasinsin. Kitaak man, nene. Buyaam ti adda iti video. Talaga nga asom ti mangiwarwara iti basura. Uray ti basura an naisako, iwara na. Inton maminsan nga men, saan akum kumpurme iti pangikarkargaan nyo iti basura yaw. Ay nawaw, saan akong kumpurmiday ta kasinsin? Kas makita mo't, arubayan mi ti nakaikargaan ti basura mi. Trespassing lang ti asom kasinsin. Anya trespassing nga sasawamot dita? Pudno may. Ado kami ang maperperwisyo ti asom at trespassing. Basol yumat lang Di yu isimpa na laing ti basura yaw. Anya? Sa ita, agreklamo kayaw akasta. Amom kasinsin, no saan nga imay ti asom ijay balay, di saan ko maamaiwara dagiti basura. Igalot yo day ta asom, no di mo kayat ada kayo ti pagdalusan mi iti basura ang maiwarwara na. Unaklakit din yung galot mo na ta asom si Kajingjing. Ay nawaw, dagulit kamot Leo. Nagado ti karuba nga agreklamo bakit? Di ka di mabutay, ngay pabarangay da ka. Para day talaang nga banag. Kumutong nga ti asok no kanayon anay galot. Mutoy man si tali, tasyak ti mangigalot iti day ta nga asom. Ay, di mo araramidan ti kasta. Tadakas ka talaga kanyak no pakibihangam day ta asok. Saan asi ka timang pakpakan ka ni Georgina nga asok. Iso di ka agpakalaing nga kasta. Anya? Ruman ka, tamapan mo dalusan ti na iwara a basura iti paraangan tayo, Jingjing. Ay nawaw, anya basura. Kat insimpak mat ti basura tayo. Ay na, at dati inyawit ti asom a basura. Anya? Naglalaok. At dati diaper kas kadaan niya ladita. Amangan mat no adda nang ibelang iti basura iti paraangan tayo Sigurado nga inyawit ti bulos nga asom dayjay. Bumahan ka ditan, tamapan mo dalusan. Nakababain ka nagiti lumablabas. Talaga nga agpatangken mat di kasinsin mo, nene. Un nga rod nana, iso nga inserrek mi ti basura mi. No pay kasta, adala ta ti gundaway amang ngiyag day ta nga aso iti basura ang nagapoy ti sabali a balay.
Panagkunakit nasken ama ikan iti leksyon day jay akasinsin mo. Kasano nga rod, nana? Kasaritak dagiti ka aruba ama pirpirwisyo day jay nga asaw. Ti kunada, ti liwenda sada itulo di jay barangay hall. Ti kasinsin monton ti mapan mangala tapno agpalawag metlaang ken ni kapitan. Ayun, nana. Mayat day ta na panunot na. Itulod da ijay barangay hall. Ta ijayin nga agpalawag ni kasinsin jingjing. Narigat tumot ang kasarsarita. Anya ti ko namne ni anak ko. Tiniliw dagiti karuba ti aso ni kasinsin mo ajingking. Uwan, tatang. Ay nawaw. Naimbagban no saan da dinangran anak ko. Kaasi ba? Awan ti basol di aso. Irresponsable lang ngamin ti among na. Di kay madanagan. Ta saan anadangran di aso, tatang. Nakitak itay ije barangay hall. Kat mayat mo ti kasasaad na. Mayat mo't nga ron no kasta ah. Kaasi mo't di aso lubilang lang. Kasaritam to ti kasinsin mo. Ipakaamom nga dati aso na ije barangay hall. Uwan, tatang. Mapanak iti ayan da inton madamdama. Nakitam ka diti asok lakay. Diyak mo ah. Ay na, sa dino nga ta tinapnapan day jay a Georgina. Ay nawaw, ang danag ka ita, tadi mo makita ti asom. Ngum ide, ure adda ti umay agreklamo dito yung balay, awan ti bibiyang mo. Amangan kit din o dinang randamutan. No yung galot mo kumangamin, iti imbagak nga igalot mo, di awan ko matiparikot mo ita. Ay na, Georgina, asok kaya. Sa dino ngayon ti ayan mo, apaya di ka matanagawid. Apan kag saludsod kadagiti karuba, ang mga na dati nakakita iti aso ma Georgina. Nasaya at mat, ta may kakasinsin. Saanan ang masapul ang mapanak iti ayan mo. Mapukpukaw nga minti asok kasinsin. Awan matan nga nagawid. Amangan ko nak no nakita yo. Wen, adda ti asom ije barangay hall kasinsin. Anya? Intulod dagiti kalugaran tayo ijay, ta makaperwisyo ngamin. Kasano nga rudan day ta? Mapan ka ije barangay hall ah. Tagpalawag ka mutlaang kada kapitan. Amangan no pagbayadon dak ngay. Saan lang aday ta? I-seminar da kapay ni kapitan kasinsin. Ay nawaw, nakababain. No kayat mo amaala ti asom, mapan ka ije barangay hall. Tano saan? Amangan no iteddan iti sabali. Bakit? Mapan ka kano ije barangay hall kuna ni kapitan. Amo ko, lakay. Apay nga rod o di ka pala mapan. Mabutungak nga rod. Anya ti pagbut nga. Numultaan kan sermonan nak ngay ni kapitan. Ay day tati ka na nga po ma. Irresponsable kang tumag ngamin. Ipalubos mong tumag ngamin nga agbalin at trespassing tasom. Amangan no. Mapangkagi din. Nagkatuka kayo pagkapakam tita. Noong tan na ka ni kapitan, awan ti pabasulam, tamay sa kamot nga irresponsable. Noong galot mo kumangamin, di awan ko matiparikot mo ita. Inuray mo pa ilaang, amapunwan lagi ti karuba. Anya nga ita. Ngala, mapangkagi din di barangay hall. Ay nawaw! Agbalin ka kuma a responsable a dog owner. Asom kat igalot mo, tapno awan ti maperwisyong asabali a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.